Oke guys, kita bikin rakit dulu dari bambu, karena kalau lewat darat kita terlalu jauh guys, jadi kita buat rakit dulu ya. Oke, itu teman kita udah buat rakitnya. Kita susun dulu bambunya. Ini trek kita ini ngikutin air ya bro ya, untuk pulang ini, jadi nggak jalan lewat darat lagi. Memang agak ekstrim kita pulangnya lewat air. Mudah-mudahan juga cuaca hari ini juga nggak hujan bro ya, jadi kita bisa lancar sampai ke. Oke, kita membuat rakit. Nah, akar punya deh, akar tengok. Buat akar tengok. Sakit semua, kakinya udah sakit semua. Mana tadi? Ambil deh. Ya, oke. Kalau nambah, jadi mati berapa lagi? Nah, 5 dulu makan. Oh, sate kali. Ini, kasih dulu. Ini kalau satu dulu, pakai raw. Apa tadi itu? Oke, selesai rakitnya. Kita break ngopi dulu. Oke. Lalu lancar sampai ini. Indo. Lancar. Kalau aku cado sih, target aku yang juga. Lancar sampai kan tidak banyak halangan. Aman. Minggu depan ngulang lagi. Huh?